tener 38 grados de fiebre, temblores por el frío y aún así saltar a la cancha para ganar un torneo de tenis y conseguir el primer lugar. De eso y de la insoportable soledad de un fin de semana sin hablar con nadie vamos a hablar hoy. ¿Qué onda amigos? Soy su vecino salarimán en Tokio. Bienvenido a Mi Vecino Salarimán, el podcast donde mezclamos la disciplina japonesa con el verdadero espíritu mexicano, ser dueño de mi vida. ¿Cómo están todos hoy? Espero que con toda la actitud. Hace unas semanas me pasó algo insólito. Empecé a sentir escalofríos un viernes por la noche. Fiebre pura. Pero al día siguiente tenía un torneo de tenis programado. Cualquier persona sentada se habría guardado en cama tomando té caliente, ¿verdad? Pero mi terquedad pudo más. Me tomo unas pastillas, me puse la ropa deportiva y salí a la cancha bajo un cielo gris y frío. El sudor no era normal, sentía las piernas de plomo y la cabeza me daba vueltas. Pero de alguna manera, golpe a golpe, concentrándome solo en el presente, logré llegar a la final y ganar el torneo. ¡Qué chido! Ahí me di cuenta de algo vital. A veces nos ponemos límites mentales antes de tiempo. Sin embargo, si esto fuera México, mis amigos habrían dicho: no seas terco güey, vete a descansar y nos echamos unos tacos después. Y tienen razón, la salud es lo primero, pero esa victoria me demostró que el cuerpo humano tiene reservas de energía increíbles cuando la mente se enfoca. Pasando al ámbito laboral, he estado reflexionando mucho sobre mi situación actual. Estoy asignado a otra empresa y a veces me encuentro con jefes difíciles o situaciones donde siento que mi trabajo no se valora del todo. Mi nuevo jefe es un poco terco y la comunicación a veces se siente vacía o tensa. Hay días en los que siento que mi chamba no tiene un propósito claro. En estos momentos es fácil caer en la trampa de ser un empleado pasivo, alguien que solo espera órdenes. Pero recordé una frase clave: debes crear tu propio valor. En el mundo de hoy, donde la inteligencia artificial avanza a pasos agigantados, lo único que nos diferencia es la responsabilidad y la iniciativa humana. No podemos esperar a que la empresa nos dé un sentido de pertenencia. Nosotros debemos construirlo día a día con nuestras propias decisiones. Aprender a buscar oportunidades incluso en medio del desinterés es la clave de la madurez profesional. Por último, este fin de semana me tocó pasar unos días totalmente solo en casa. Al principio, debo confesarlo, me sentí entusiasmado, libertad total. Podía ver fútbol, tomar café tranquilamente o pasar sin prisas. Fui a una cafetería maravillosa en Hakone, disfrutando del aire fresco sin aire acondicionado. Pero al caer la tarde del domingo, me di cuenta de algo estremecedor.
ensordecedor. No había pronunciado ni una sola palabra en todo el día. El silencio de la casa era pesado. Extrañaba el ruido de mi hijo Río corriendo por la sala, las conversaciones cotidianas con mi esposa, incluso las pequeñas peleas. Nos quejamos del cansancio de la rutina familiar, pero la verdad es que estar rodeado de la gente que amas es la mayor bendición. La soledad te enseña a valorar el calor de un hogar. Y bien, amigos, esa ha sido mi semana. Victorias físicas, retos laborales y una profunda lección sobre la familia. Ahora me gustaría saber de ustedes. ¿Alguna vez han tenido que pasar un fin de semana completamente solos y terminaron extrañando el caso de su rutina diaria? ¿O prefieren la soledad absoluta? Dejen sus respuestas en los comentarios abajo. Me encantará leerlos y responderles. Muchas gracias por escuchar Mi Vecino Salaryman. No olviden compartir este episodio con sus amigos y suscribirse. Nos vemos la próxima semana con más historias desde Tokio. Hasta luego y que tenga un excelente día.